May. May. Quid. Quid. Nihil. Nihil. Non. Non. Saipe. Saipe. Si. Si. Amo. Amare. Amavi. Amatam. Amabo te. Cogito. Cogitare. Cogitavi. Cogitatom. Debeo. Debere. Debui. Debitum. Do. Dare. Dedi. Datum. Erro. Errare. Erravi. Erratum. Laudo. Laudare. Laudavi. Laudatum. Moneo. Monere. Monui. Monitum. Salveo. Salvere. Salve, salvete. Servo, servare, servavi, servatum. Conservo, conservare, conservavi. Conservatum. Terreo. Terrere. Terrui. Terretum. Valeo. Valere. Valui. Valiturum. Vale, valete. Video, videre. Vidi, visum. Voco, vocare. Vocavi, vocatum.